দিচ্ছি না, দেব না। বিশ্রামগঞ্জকে নগর পঞ্চায়েত হতে দিচ্ছি না, দেব না। বিশ্রামগঞ্জকে নগর পঞ্চায়েত হতে দিচ্ছি না, দেব না। নাইলে সংগ্রাম, নাইলে আন্দোলন, নাইলে সংগ্রাম। বিশ্রামগঞ্জকে নগর পঞ্চায়েত হতে, কসবারপুরকে নগর পঞ্চায়েত হতে দিচ্ছি না, দেব না। বিশ্রামগঞ্জকে নগর পঞ্চায়েত হতে দিচ্ছি না, দেব না। নাইলে সংগ্রাম, নাইলে সংগ্রাম, নাইলে আন্দোলন। Tipra dopha ke! Tipra dopha ke! Bubagra ke! মাস্টারপাড়াকে নগর পঞ্চায়েত হতে দিচ্ছি না, দেব না। তুষাবাগামীকে নগর পঞ্চায়েত হতে দিচ্ছি না, দেব না। সমতল আঞ্চলিক এখন আমাদের নেতৃবৃন্দ এই কয়েকটা দাবি নিয়ে যাতে আমাদের এডিসি এরিয়াকে নগর পঞ্চায়েতের আওতা না আনে, সেই না, দেব না। তুষাবাগামীকে নগর পঞ্চায়েত হতে দিচ্ছি না, দেব না। নাইলে সংগ্রাম, নাইলে আন্দোলন, নাইলে সংগ্রাম, নাইলে আন্দোলন। Chwng nogor ponchayat chwng khainani riya, chwng saimano still ani yago RTI copy tongo. Je ang RTI khainai tikhlaimani je Bisramganj bazar tabuk bo ADC siko. Plus omono je dan rwnai wngkha Manik Debbarma 100 kani, tabuk chini yago porsa and dolil tongo. Ar tai kaisa hwnkhe chini mo ST constituency Choilam. Oro bai khe nwng ADC area tini nwng bai khe oro nwng nogor ponchayat khai manai ba. Ta sara o je Bisramganj gram ponchayat omoni kuno code maya kho. Ponchayat ni kaisa kaisa code tongo. Bisramganj ponchayat kuno code kwrwi. Boro Amtuli tai Borjol code bai se choli tongo. To bai khe nogor ponchayat khai maya bo. Tar mane mo ekta rajnitik sorojontro. Chwng bo sai mano, DM saheb bai chwng already kok saka, chwng tini submit khainai, chwng omono chwng naiya, chwng kunu dino Bisramganj no chwng general thanani chwng naiya ba nogor ponchayat chwng khaiya, chwng jera Sixth Schedule chwngno jera khai rwjakmani, Sixth Schedule no chwng tongnai, jera 1984 o chwngno je Sixth Schedule khai rwmani, aro chwng tongnai. Chwng nogor ponchayat ni chwng totally chwng condemn khai nogor ponchayat kebo interested. Miya kaisa program o chwng GS. To boni nok to obossoi gram ponchayat o jega to bo amoni bisini bepar tam sai mano, ar boni thani tam knowledge tong ba. Ar boni Bipin song hai rok kok rok chwng sana muchungya. Tamni hwnmani borok rajniti o kwtal kho, chwrai kho rajniti o, teibo boyos nango hai se rajniti o mature nani. Boni bo jeta samani miya kok. Abo bo achaima se Madhupur o kun bisi ya tongma, naki abo ADC. Bo ADC tamo aboni sombonde bo abo clear sengya. Bo sanai ta, bo samai koi sengya. আমরা চাই না। এটা মনে করি তো। 1994 এ ইউনুস সেন করে, এখানে 1994 এ ইউনুস সেন করে একটা পোস্ট করে এডিসি আসলে, জেনারেল মিডিয়া করছে। তিনবার চারবার আমি মনে হয়েছে নোটিফিকেশন দিচ্ছে, জানাই দিচ্ছে, ওরা গ্রাম পঞ্চায়েত দিচ্ছে। আর ম্যাপটাও একটু গন্ডগোল আছে। ম্যাপ আপনার 13.5 কিলোমিটার। এন্টায়ার যে ম্যাপটা, Chwng to DM saheb bo Agartala o ei kaisa program ni bagwi bo chwngno ekta somoi time rimani, boni bagwi nai bo aro Agartala o secretariat program tongma bagwi nai bo abo release chwng bo ADM thani yapharkha. ADM bai kok salaikha, kisuta kok salai pore bo boni knowledge bo share khaikha je Puskorbari, Somotol Amtuli, hwnkhe Vivekananda Poli, tei Puskorbari, Churpukur. O pasta ongso totally Borpur ni khagwi twi phikha. Hwnkhe jemon Vivekananda Poli no hwnkhe Rajkumar ni khaka, hwnkhe Harung Para khe jemon Koiramura bai Amtuli tongmani, abono hwnkhe khaka, abo borok knowledge o tongo hinwi sao. Hwnkhe tangwi khagwi nai ba chini oro abo swnamnai tangwi, ei Nogor Panchayat swnamnai, Tiprasa area ni twinai bo sao mo agini simi wngjak hinwi. Agini simi wngjak ani no RTI bo ano copy rwdi, ano RTI copy tong ang tang bono rwnai. RTI copy o ang aro totally swijak tongo Bisramganj Panchayat se general wngya kho. RTI copy o se. Hwnkhe Manik Debbarma mungwi bo 100 kani dan rijak tongo, abo porcha bai chini yago dolil tongo. Hwnkhe bo sao mo jodi a jaga to chini oro member borok wngkha, member bachakha, o je seat o ta member bachai pass wngkha ba fail wngkha. Hwnkhe member bachai pass wngkha, hwnkhe tabuk member song nokno objection rwjak. Chwng saka tang member bo beng soi tongo oro, BJP ni member jara bachai pass wngnai borok beng soi tongo. Borok bo saimaya. Karon bo 1994 o ni simi haino ekta sadharon ei Amtuli panchayat ni ekta part wngwi nai general hai wng tongmani. Abono borok general khai khibirkha chini Tiprasa ei area no twinai. Boni bagwi tabuk chwng interested kwrwi chini oro jara ei o general je borok kisuta chini borok tlang thangmani borok joto ADC area phai. Tabuk khe kiphilwi borok rohor phinai da hwnwi mo hai. Ani tang ma kiphilwi yang nai ba abo to boni kakar nok ni abo ADM bo kakar nok ni bo tang ma kiphilwi yang nai ba. Bo to chini oro bo to chakri khaina se phaio ADM to. Chwng to chini oro to proman tongo, chwng to oro borok na ble. Ang si jotini chwrai wngkha, ani se jara 70, 60, 70 bosor borok thani proman tongma bo, se panchayat check khainai ta, bo bosoro omo khaikha, sabo bono o designation o sabo soi rwkha, sabo obono o Puskarbari sabo panchayat tlang rwkha, abono se bai khainai, RTI khainai. O signature sabo khaikha. Jokhon omo je Bisramganj gram panchayat khaijago Puskarbari thangmani, Jupukur thangmani, Somotol Amtoli thangmani, abo to RTI o jodi rwkha khe bo year o mong thani, RTI ongkhor phainai bwle, clearly sabo soi khaikha abo poino manjaknai. Are borok to jabardasti khaima bai wngya bwle, chwng bono mani naiya, ar chwng omono maniya, khe bo sao ang bo DM sahib no rohornai, hwnkhe bono pore borok rural urban yago rohornai, CM yago rohornai. Sab sab khaimano khe. Chini logi tongo tini chini joto warriors rok, ang tongo, Rajiv tongo, Anjali tongo, tei Suhel tongo, chini sub zonal chairman tongo, Mister Sunil tongo, hwnkhe abo tongo, Durjoy tongo, Juton Miya tongo, Da Dipok tongo.